Maising jorao siyari hiligwi pamtwi kwlaima khorang, bisi kwtalo hulokni bagwi muphuk lamsokma mariphu. Obo hai kokthai nangkukmani rangchakni soman kokthaino. Boro o mankha, boro o kholkha, sabo tubukha, sabo henderkha. Kisisa rwksalaiano North East Khorang habanokni bwkhaktwi. Yakho kubuni dophani borok bai kaijakkha. Tam phaida wngkha chini. Bini je Tonusri Debbarma se bo Tonusri Debbarma bo ma siliya. Hinkhe nwng samani bo abo kubuino chini khoroksa khoroksa nini MLA, montri, agini kwcham montri, tabuk wngwi tongnai ni bo nok nukhungni borok kubuni dophani borok bai kaijakjak. Ba leba, ba leba wngtari. Chini Kokborok kokthai to leba hinwi kwrwi. Acha, acha. Nwng bo sai mankha na. Leba ya. LEBANG. Lebang. A jaga se bo khe LEBA, leba, leba hinwi rwchap. Wngkha hwnkhe amo. Borok bai je chini Debbarma kok. Chwng kokthai kaisa no sur kisa phelaio. Lebang no ki borok leba da hin tongkha nwng khel da khai? Na bo bo hai. Maising jorao siyari hiligwi pamtwi kwlaima khorang, bisi kwtalo hulokni bagwi muphuk lamsokma mariphu. Obo hai kokthai nangkukmani rangchakni soman kokthaino. Boro o mankha, boro o kholkha, sabo tubukha, sabo henderkha. Kisisa rwksalaiano North East Khorang habanokni bwkhaktwi khapangni dakho tei bwkhuksong. Chini swikwrwngrok, rwchapkwrwngrok puila kokthai kholnani swkang uansukmani sumudro o kwlwgwi damsa damnwini bagwi kwmaui thango borok. Yagulo nangkukmani kokthaino o sumudroni kholsaui borokni rangchakni ha bai Isorni yaktwi tagwi rohorjak rwchapkwrwngrokni totrani ragini bai henderwi hayung gwnangwi lukurok khnama bai kwchangma bothrai thailio khapangni dakho tei bwkhuksong. Dal bidal kokthaino twiwi rwksaui rwchaplaio, musuplaio. Obonono je hasteo kwbangma chini next generation bo haino khursaui rwchap musupni bisingtwi belai excited wnglaijak, yakhe ba borokni nangkukmani kokthai bai hendermani khao nangwi kwchangma bwthai ma thailaimani abo kubui. Hwnkhe phaidi chwng ayang digi khursalaiyaui, borom gwnang ang bai achukjak o hasteo siniya kebo kwrwi bono o rangchak Tripura hani mung gwnang sajla rwchapkwrwng takhuk Anil Debbarma. Nono puilano chini North East Khorang habanogo lamsogo sir. Aw, belaino hambai, North East Khorang channel no ani baithangni phaisingtwi bo hamjakmung kha kuphurni chibai yapharo tei nono bo chuchu wamani dingra chempai bari o kaimani kumari sobai norok tini ang bai kwrwngwi manmani tei kwrwngna phaimani aboni bagwi kha bai lok saui pai phlaiya yapharo hambai. Belai excited khapangni dakho tei bwkhuksong chwng tini borom gwnangno manwi. Bono to ang koktwma thumnai phano kokthaio paiya abo kubui. Emon kokthaino rwksaui mukumu hukumuno sotonwi rwchap manya obo hai kokthai kwrwi bo. Tabuk chwng nangkukmani kokthaio thanglaiyanw. Borom gwnang chwng nugo. Kwbangma rwchapkwrwngrok nwngbo to phatar hasteno khibiwi phatar haste rogo try khai phaikha. Jai hok chwng durbhagyo chini kapal hamya o bosong agini simi phwrwngnai kaham kwrwini bagwi nwngbo kiphilwi phaijak aroni. Tobo nini je chaithokmung tabukbo kwthang. Hwnkha khai tabuk je o swkango kaisa program nukha chwng. National o chini borom gwnang PM Modi bo achukjak. Je aro o khoroksa chini bukhuk Elizabeth je rwchapmani. Abo Tripura hasteni bagwi belai kung chukjaknai kok. Bosongni bagwi, dophani bagwi, hasteni bagwi. O rwchapmungno nwng bahai wngjakha, bahai ma tongkha? A rwchapmung to kaham no. Chini Tiprasani siri sitini je mwsamung lebang. Lebang no twi rwchapkha. Chini Bharat ha kotorni montri bokhorok, Prime Minister hai khe bo Pradhan Mantri. Boni bwskango rwchapkha belai kaham kok. Tamo khe tei kaisa digi naharnai khe hwnkhe ani bwkha o ang chajakliya. Ani sak baithangni wngwi ang khabijakliya wngkha. Tamni khabijakliya hwnmani, a jaga je rwchapmungno twiwi chini a kokthai clear ya. Tabuk romwi nahadi, abo jara nai tongnai rokno khuna. O baikoto, o baisikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi bayasong. Lebang bang, lebang bang, lebang dari, bwtang di hwnma jaga. Leba ba, leba ba, lebang dari. Chini Kokborok kokthai to leba hwnwi kwrwi. Acha, acha. Nwng bo sai mankha na. Leba ya. LEBANG. Lebang. A jaga se bo khe LEBA, leba, leba hwnwi rwchapkha. Wngkha hwnkhe amo hai kaisa kotor program rogo. Tai se chini Bharat ha kotorni montri bokhorok thakchukjak. International media tongo, kotor kotor aro media tongo. Boni bwskango omo hai word bo khe rwchap khe. Chaya rwchapkha hwnkhe. Chini Tiprasa ni ayang teibo minus point wngo. Oro se ang sanani muchungo. Tumungwi bo a rwchapmungno maliano khorang sokya wngwi tongkhe nwng khorang soknai borokno rwchap rwdi. Tabuk suppose romwi nadi. Ani silai jongka romwi tongkha. Ang jodi fight khaina thangkhai, nwng a silai jongka romjakmani fight khaikhe nwngno kogwi maya nwng thwinai ta. Puila clean ma khlainai abono. Clean ma khainai. Nwng abo bo kaisa rwchapna thangkha mane na abo kaisa juddo. Chikon mikon kaisa bo program ya. Kaisa birat ekta program. Hwnkhe aro rogo omo hai khe rwchapkha hwnkhe, ang khai ani bektigoto khe ang chajakya wngjago. Sak baithang khe ang chajakya wngjago. Mane rwchapmung to kaham no, rwchapmani bo kaham no. Phiya ba kokthai no kaham khe rwksawi soi kokthai no romwi rwchap khe chamani twi sa. Abono sao. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Mo jaga ba. Leba ba, leba ba, lebang dari. Leba ba ya bwle. Hwnkhe bui sara nini Tiprasa wngwi se chwng tabuk obono rwchap tongwi se, nwng rwchap tongwi se, obono nwng romwi mano. Hwnkhe buini borok to ba, bui ba leba leba hwnwi no se. Borom gwnang oro kisa swngthai, swngmung achai thangkha do. Phiya ba boromjwk Elizabeth Koloi. Borok bai je chini Debbarma kok. Chwng kokthai kaisa no sur kisa phelaio. Lebang no ki borok leba da hin tongkha nwng khel da khai? Na bo bo hai? Leba ya, oro tabuk ang sathai kwlaio. Lebang mwsamung kwbang kuk mwsamani hwnkhe chini Tiprasani bisingo phano je Tripuri hai khe Debbarma rokno obono kwbang kuk mwsao. Acha, acha. Hwnkhe romwi nadi, jai hok, boi potro o joto jaga se bijap rogo se kokthai rogo se lebang. LEBANG hinwi swijak tongo hwnkhe. Omo hai khe rwchap hwnkhe abo wngkha khabijak ni ang. Tangde hwnba ba nwng tabuk romwi nadi Hojagiri. Nwng tabuk Hojagiri to kwbang kuk chini je Bru haya khe bo je Riyang ni bosong borok mwsao. Hwnkhe aro jaga ma lokhi oi, ama lokhi oi, nage nage ko, ata nage nage ko, hwnkha. Nwng a jaga o ma lokhi oi, nage nage ko, o dada nage, hwnkhe kha bino ba. Nwng obono no rwchap hwnkhe nwng abono no jeswk mansak kaham khainani nango. Ani mote hai khe wngjak ta. Hwnkha khe tabuk nini koktwi rwksa, nini kokno rwksawi thangkha hwnkhe Hojagiri Riyang bosongni bororok mwsao. Borokni mwsamungno jesa phano chaya khe mwsa khe borok bo chajak glak. Hai se bwla na? Acha. Hwnkhe tabuk khwnai mankha na khapani takhuk tei bukhuk song. O Rangchak Tripura hani mung gwnang sajla takhuk Anil ni khuktwi. Rwchapmui musubui mani central level o, national level o belai ham kaham. Abo dopha kung chukmani kok, phiya ba o lebang bai leba o kokthai pherlai thangmano kisisa kha khamjakha. Hwnkhe aro simi ya kwcharo ma sasano khe. Acha, acha. Rwchapmani je folk song. Yes. Abo aro rwchapmani bo kwthaya. Jara naitongnai lukurok sai mano. Baksa ba hwnwi mano, o Anil khe bwswk sika. Haiya, lukurok, ang chaya sajak tongmani hwnkhe norok ano nakardi. Phiya ba ang le je nugwi tongma se ang ma sao. Abo se. Tamo hwnkhe nwng naidi, aro bo je jadu kolija. Na hoi dokhin ragini, utor ragini, kunu kwrwi kha, kokthai bai kunu mil kwrwi kha. Haiya, rwchapmano hwnkhe kaham khe rwchapdi, chikon mikon panda rogo hwnkhe kunu wngya. Amo hai kotor panda duniya media tongthani rogo hairok ta khaidi. Rwchap maya khai rwchapyai tongdi, rwchap manai rohordi, aguli bono kwbangma tongo chini rwchap manai rok. Nwng borokno twlangwi phano rwchap rwdi. Nwng rwchabwino maliya. Nwng kunu ekta bebosta khai, tobo ulta pulta khai, chaya chuya khai ta rwchapdi. Abo chini opoman, abo kaisa Tiprasarokni minus point thangmani se. Norok kaham khe borom gwnangni kokno kisisa khunju kaichomwi khwnadi khapani takhuk tei bukhuk song. Bahai khe himale oro o khoroksa kokthai tongo, thasingni puilani kokthaino rwksawi thangkhai. Puila uansukmani somudro o hablaiwi bwswk kosto khai o kokthaino kholkha. Haiya diba? O nangkukjak kokthaino kholwi tujakno modify ta khaidi, hai bwle? Modify khaimani chaya. Abo kubui modify khaimani chaya. Chini nini Sri Siti, ekheba mukumu hukumu je sotonjak, halok kwrwngjak, obono motivate khaiwi koktwi ta thepadi hai se bwla na. Jai hok, chwng khwnalaikha o boromjwk Elizabeth Koloi rwchapmani khuktwi kha khamjak, khao chorhapjak borom gwnang Anil. Hwnkhe tabuk borom gwnang abono karwi tai Tripura hasteo tabuk to aikheno tring haiya diba? Aikheno tring, o tringo rwchapwi kwbangma chini rwchap kwrwngrok nini borok ringjak baikha kwrwng kwrwng hasteni o thaio tring kaithani. Nwngle kunu thairogo rida ringjak kha, bobo hai rwchapno hwnwi digirok? Kaisa kainwi jaga to haiya khe bo kwrwngsa kwrwngnwi jaga rogo to ringjak kha thairogo. Hwnkhe hai phano jeswk ringjaknani tongmani abo ang sakno phano laiswi tongya, ang huiya. Tei clear khe sao. Ringjaknai to ringjagwino tongo. Ano bo kaisa kwrwngsa kwrwngsa jaga ringwino tongo. Aboni slai phano teibo ang tini oro kok nwng khurchai rikha ba. Ma khurcha thai khe omo se. Chini Tripura hasteo bisi phaikha hwnkhe no, chini kiphilwi phaikha hwnkhe chini tring, chini Tiprasarokni bisi kwtal. Ao chwng tongthoknani bo kokno baji soklaio, kakai paichalio, ao tongthogo. Tei kaisa babaisa nahar naikha hwnkhe ani bwkhao kaisa mithik manwi tongo. Ang tabuk bai wngliya phano bisi si haiya khe ba bisi chini rok wngkhana. Obono twi muktwrwi thangya wngo jora. Uansugo khoroksa khoroksa borok bai omoni twi kok salaikha hwnkhe nwng tamni hamtwrwi uansuk? Nwng kaisa artist wngya haiya. Chwng tring panda kwbangma jaga je club khaio, hai khe bo district wise, block wise, sub division wise khlaio, division wise. Hwnkhe aro rogo nugo chini 2.5 lakh, 3 lakh, 4 lakh, 2 lakh, 1.5 lakh, omo hai kwbangma budget. Taklai omo hai, omo hai band mwswk, omo hai rwchapnai bodol mwswk, chwng khwnai bo tongo. Ebong ang bo khoroksa Yarwng musical band o tongwi ang sai mano. 3 lakh, 2.5 lakh, 3.5 lakh, omo hai budget khaino thanglai tongo. Kaham kok. Hwnkhe khoroksa khoroksa chini kokborokni rwchap kwrwng, je modern rwchap tongnai rok. Borokno bo hambai. Borok khoroksa khoroksa jaga tringni dino thangwi kulpaiya. Contract. Tini anaro phaida mano. Hwnkhe 20,000 ri tlango. Kok kwrwi committee rok bo Tiprasa rwchapnai ba kaham khe talango. Tei kaisa ani mung mwnakmani khe, jara je folk rwchabwi tongnai rok, ang hai, u bo hai, kwbangma folk no twi rwchabwi tongjanai. Hachwk khuri o achugwi sarenda soi tong twrwngnai. Ha? Music college o pori nogo achugwi tongnai. Borok rwchapjago. Bosoro waisa wainwi se panda manjago. Kintu chini hukumu mukumu hwnwi khe chwng salai tongo. Stage rogo borok sara mwswi mwchangya. Chini Goria Mamita. Tabukbo talangjak. Phiyaba modern no rwchapnai rok no hamya samaya. Ang bo kaisa kisa misa rwchabo modern no. Folk no karwi. Hai phano modern rwchapnai rok no priority rwtwi no o committee rok bo rwnani wngthung abani koimung. Rwchabwi phaio ang borom gwnang Tripura hasteni belai rwchap kwrwng, chwng bono follow ma khaio chini borom gwnang chini belai borom gwnang kok Sodagar Debbarma. Salsa tring panda o malaikha. Dadu buile 15,000, 10,000 khe phaio, nwng khai bwswk sa sido ano bwswk bo rwno. Ahai bini a tamjani tamjani kaisa twi jadu hwnmale hai rwchapnai. Mai da chakha twi da nwngkha suru swngjakya phukbo ano sao. Dukhu nang le. Nwng hukumu no khe hamjago wngkha khe nwng tei khoroksano 15-20 hajar khe nwng contact receive call khai kulpaiya. Hwnkhe kaisa kusu rwchabwi tongnai, hachwk khuri o jadu kol rwchabwi tongnai. Kaisa kwnwi jaga khobor manwi thangjakma songse mai da chakha suru swngjakya. Hwnkhe omo hai rok khaikha hwnkhe chwng rwchapnai rok bo bwkha agar nango. Modern rwchapmung bai chini sinimung ya. Chini sinimung jaduni rwchapmung mosok surmani hojagiri nini Goria lebang bai se chwng sinijago. Hwnkhe nwng borokno 20,000, 30,000 ri naharkhai, 3-4 lakh ri naharkha hwnkhe nwng mai chari khainai bini pocket o 1,000 nwng dai rohorna boda nini bwkha thwiba. Bono respect khlaidi, bono bo khaidi. Haikhe se chini hukumuno hamjakma khlaio. Kok bai simi hukumuno hamjago hwnwi saui nwng nini samung bai hamjakmano phunuk ya khe abo mungsa ya. Khapangni takhuk tei bukhuk song kisisa khursathai tongo. Kubui borom gwnang takhuk Anilni khuktwi je kok permani ani mokolni baithang jora kaisa o ang nukha. TTAADC haphang bai twi duljak jora kaisa o oro o borom gwnang Assam ni kaisa national singer phaiya diba? Bini bumung oro o Elizabeth jeta, boromjwk Elizabeth kisisa o koktwino pori hinwi tangsa saka o garlwi thangto. Aphuru Papon Chini North East ni no bobo. North East ni singer, national singer bo, Bharat haktorni singer. Bollywood. Bollywood ni singer. O jorao je thachini nini kokthai, oro o ang bo nukha je boromjwk Elizabeth Koloi no dangsa saka o ringsawi o kokthaino rwchapdi, jeta thachini nwng khorchamani Sodagar, okra Sodagar ni kokthai bai rwchapjak je jadu hwnmale bo kisa niya. Aptwi hinwi bobo aro ma rwchapkha hwnkhe. Je thaio, je jagao chwng naharwi naikha hwnkhe borom gwnang okra Sodagar Koloi ni o rwchapmung national sokjak. Hai bwle. Hwnkhe obo hairok khaimani chini takhukni je khuktwi permani abo kubui, abo hamya, oborok chaya. Obo hai hwnkhe chwng jotono khao nango, bahai khe himale ang thachino kokthai no sakha je puila uansukmani, somudro o hapmani yagulo se chwng o kokthairok ma kholaio. Hwnkhe bini o kokthaino no bo national singer bai rwchapnani sep mankha, phiya ba taiba bisa bwkhak kwrwng kwrwng thaini nini program panda rogo, otiti, sorry, rwchapnani bagwi bono kobogwi naharkha, hwnkhe aro bo je jai khaijakya, khel khaijakya, obo hai rw saya. Hwnkhe borom gwnang chwng tai ba bisa tike bwkhak bahalai tabuk. Tongna. Acha, acha. Aboni sai, aboni si ang kisa sagra bono. Jesa borokni phano tini Sodagar Debbarma tabukni simiya, chwng bono mwtai hai khe nugo. Chwng belai khe bono chwng twiwi chwng bono ma bolaio. Ao, bo khoroksa rwchapnai kwrwng. Phiya ba aphuru taisa taisa chini bukhuk Elizabeth ni nang kisa chaya khai ang ma romnai aro. Tangle hwnma ba, nwng je rwchapkha, nwng at least nwng jeswk wngya phano, obo chini Tripura hasteni rwchapnai kwrwng kuk. Chini borom gwnang Sodagar bai rwchapjak rwchapmung, swijak rwchapmung, hwnphano sai rwchapna nangmani. Aphuru bo abo bo khurchaya. Acha, acha. Hwnkhe a jagano agat nango. Nwng buito nini papon tobo saimaya. O rwchapmung sabo swi. Chini Tripura hasteni belai khe rwchap kwrwng, the legend of Kokborok chini swi kwrwng rwchap kwrwng. Bini khuk bai rwchapjak hinwi rwchap khai. Bobo kisa le bwkha thangsa khamo. Bini rwchapmungno se nwng perform khai tongo ba. Abo hairok khai khe ang kai. Ang mane chwng joto lukurok bo hamjago. Tai a je rwchapmung rwchapnai Sodagar bo. Bini bwkha khatwtwng ma tongjak khamo hai ma kwchang khamo. Borom gwnang kainwi to chwng kok salaikha. Jora bisi nahariya nono, nini bo jora khosor, chini bo jora khosor. Tabo paithakni swngmung no tongnai. Kami amchai rogo hati habao tenthai laimani, handle laimani kisa kokthai tongo. Swngna muchungya, hai phano nono ang swngsinai. Do, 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 do. Right bo tongo, o samung khainani borokni. Bahai khe himale chwng independent no tongo. Chwng joto independent no tongo, democracy country. Sakni muchungtwi dormo khlai mano, sakni muchungtwi nukhung khai mano. Phiya ba, thwngrwng haparni haba thanglaiwi, o bosong majority ni minority le wngma nukha ang. Oh, oh. Ang simiya lukurok bo nukha. Oh, oh. Tabuk o lukuni bwkhaktwini swngmung. Thwngrwng haparni habao thangwi dopha majority ni minority wngkha, phiya ba dopha khosor tani saboni hap tong, saboni yak tong. Dopha je khosoro, babisa bwkhak ayang majority ni minority wngkha, dopha je khosoro hinlaimani. O khosormung saboni yak tong, bahai khe khosor na, twrwk twrwk, komolo komolo, bobo hai nuhur, tam comment tong. Ao, ang to khoroksa rwchapnai ja siba. Ang political side ni borok ya. Hai phano ang nini kokno je mansak ang phirokmung rwnai. Ao lukurok chaya chuya tongkhai nakar thung. Ang je nugwi phaimani, ani bo tabuk 40 years. Bisi 40 ni lai tongkha ani umor. Ang nugwi phaimani, lukuni khugo khwnai phaimani, khunju baithang bai khwnai phaimani. Abo hwnkha khe chini thwngrwng bodol rok to jora jora kaham khai. Kintu kaham khaimani se hamya khaima se bangkuk. Acha. Haini bagwino omo hai wngo. Chwng khurchanani bo thangya. Khurchai sakha hwnkhe baksa chajakya phano wngwi mano. Bo bwswk sika. Ao, chwng sibo siya. Chwng kerongni korong aswk sibo siya. Article, sarticle hwnmarokno chwng aswk siya. Tobo je nugwi tongmano se chwng le ma sao. Kwbangma jaga bukhuk bai simi khe salaio chwng. Dopha mwthangjakna nango. Dophano bagwi samung khaio. Phiya ba practical o kwrwi. Practical o ang khai aswk kaham khe nukjakya. Khoroksa khoroksa practical o phaio. Hai phano o hamya kwbangmani bagwi kaham suru komorwi ma thango. Abo je dopha khosormani kok. Jemon romdi chini okrarok kuchuk hamblai, achuk hamblai, kuchuk berama mannairok. Borokni khuktwino kintu kok tongo. Buini bosong bai kaijak khai ST certificate ni bonchit cancel. Abo twi kokthaino borok salaio, phiyaba practical o samung khlaima nukjakya. Abole. Hingke tabuk amtwi hinkhai romdi boromjwk Elizabeth Koloi, boromjwk nini tamnai Surbhi Debbarma, nini obo hai kheno, sorry, borokni bumung swkangno harjakha, kwbangma hasteo buini bosong bai kaijak kha, buini bosong bai kaijak khe ba nukhung kha khai. Bracket o Das hingke Das ma rio, ba Chakraborty khe Chakraborty, Bihari hingke Bihari, Punjab khe Punjabi. O jaga no kaisa muitu mankha. Chini Tripura hasteni puila ICS hai khe tabuk khe IAS. Je officer wngnai chini Debbarma ni bisingo Tanushree Debbarma. Tanushree Debbarma. Kintu bumung bini title simi se Debbarma wng tongsio. Kokborok bo maya. Kokborok maya simi yakho. Kubuni dophani borok bai kaijak kha. Tam phaida wngkha chini. Bini je Tanushree Debbarma se bo Tanushree Debbarma bo ma swiliya. Hinkhe nwng samani bo abo kubuino chini khoroksa khoroksa nini MLA, montri, agini kwcham montri, tabuk wngwi tongnai ni bo nok nukhungni borok kubuni dophani borok bai kaijakjak tongo. Abo kubui. Hinkhe chwng salai simi tongkha ST certificate no chwng norna nango. Kok si ta sade samung si khaidi hino ang khai. Chwng belai kok salaima banglaikha. Nogo tongtwi simi rajnoitik rwngjaknai bo tongkha. Media o simi rajnoitik rwngjaknai bo tongkha. Kok si ta sadi hino ang khai tak bisi. Practical si khaide. Swi warnai rok se swngba. Swi warnai rok swngya. Thik, thik. Khapsa bo. Ha, kaisi nasigwi tongo. Oh, sobarang ya kai sirikha. Sirikha ta. Pu je swi warya swi kisa bisi awa awa wngo. Borok mwnang dopha khosromani. Nwng aini kok sayo bahari ko. Dopha khosromani. Bobo hai karone khosrona. Borokni bagwi de khosrona na, yakhe bo thwngrwngni bagwi de khosrona. Ang je wansukmani khe thwngrwngni bagwino khosoro. Abo hai ang ma wansugo ta. Ang je nukmani ta. Abo sana thangliya. Salsa jorao chwng je khwnai phaimani. Ha, nijera nijera chwng kising chwngno thokogo. O buini dophani borok bo chwngno thokogo, wngkha chwngma thwisingnai bwle. Chwngle buini dophano thokokna le koi. Chwng se uja thokjagwi. Tabuk nini borok mwnang, nini decide le bobo hai. Mane nini bektigoto ta, nini saichungni wngkha nahar, nini bobono sajak. Je buini bosong bai kubui no nukhung kha khe bono je ST ni bonchit khaidi ba cancel khaidi, facility ni bonchit khaidi. Cancel. Abono nwng support da khaina bobo hai? Ang khe ekdom tamo 100% ekdom tini jodi so amo haino khainai pung kang kai pun bwswk rathar mai chanai ang aswk khe hamjago. Karon khai khe ang khe borok ma kirijago. Nwng tabuk, ang tabuk kisa kubuni phatani kokni no sawano. Nwng tini North Korea, a jagani Kim Jong no tangwi ma kirijak ba. Chaya khai khe ang khe bo kogwi se buthar khibo. Chaya khainai no ri siri ang khe tar mane Bangladesh ni borok chaya khai rwya. Chini oro bo chwng kok bai simi salai tongo. Cancel khai se nang khe khasi khasi di. Na ta kirima hapkamo. Khwlai phunukni bwskango media o sao rwi rwdi. Musuk jona khaikha cancel. Hai khe se jaga phaini. Kok bai simi sakai abo. Hingkha khe borok mwnang swkaino chwng mwthak lai sino, belai kok sakhe bo khechuri wngphu. Khapani takhuk tai bukhuk song chwng belai excited borok mwnangno manwi. Independent ni against kok saya, North East khorang. Democracy ni against bo kok saya, kebengwi bo kok saya. Phiya ba practical o chwng democracy no rwksawi thangwi, independent no rwksawi thangwi, chwng bo samungno khaikha hwnkhai chwng kwma sinai. At least kom si kom abono le chwng nahar sina nango. Chini okrarok bo haino obono twi ADC hapang suru se jora kaisa bo khorang twi saka, phiya bo samung khlaijak liya, cancel khlaijak ya ST certificate. Chwng taibo obo hai kheno sinai nungnai rwchap kwrwng, hasteni swi kwrwng, okrarok bai obono rwksawi kok salainai khapani takhuk tai bukhuk song paithago North East khorang habanokno lukurok tamo kok kwcharo muchung North East khorang habanokni bagwi. North East khorang habanokni bwkha, ang boni phaisingtwi obono kwcharna muchungo. Ao norok siyano sinani chaitokdi, rwngyano rwngnani chaitokdi, nukyano nukrinani bagwi chini o khoroksa chini borom gwnang. Sapung hopung chaya karwi borok khwlailai tongo. Ao norok omo hai kheno choyaui North East khorang bai kwrwngwi tongdi. Ao omo hai kheno tongthung abono ang ani sao. Haino hai paithago khago phano jotono hambai tai sibai khulumkha. Jora kaisa bo kisisa kok hene hana wnglaimani. Poddo bilo. Nwng muitu tongo saimaya. Abo bobon twi wnglaimani na bobo hai abo. Abo aswk aphuru to social media rok aswk wngya kho ba. Abo khub kwcham kok. YouTube rok kwrwi, kwcham abo 8-9 rogo wngano. 2008-9 rogo wngano. Poddo Bil Kumari Modhuti Rupasri School mato. Jadu Kolija ter hwnwi salnwini khlai rwkha. Chini borom gwnang ex CEM chini Sir Ranjit Debbarma. Bo tongphuru bo kaham bo uansukmung twino nini abo hairok khlai rwkha. Jadu Kolija no teibo kuchuk tisanani. Hwnkhe aphuru salnwi paithakni yagulo khai chini Tripura hasteni rwchapnai kwrwngrok, Kokborok rwchapnai kwrwngrokni panda. Hwnkhe program ni schedule o tongo 2 tarik bai 3 tarik, 1 tarik bai 2 tarik February, aphuru ang muitu pogwi tongkha. Hwnkhe paithago 8 ta ni simi rwchapmungni panda wngnai. Kokborok rwchap kwrwngrok. Hwnkhe 8 ta jora hwnkha hwnkhe Jadu Kolija si ter, Jadu Kolija rwchapnai. Hachal sara Tripura ni phainairok. Hwnkhe khoroksa borok ang bini bumung khurchaliya. 7 ta se tamya kho. Ei, nokni Jadu Kolija no mwthak sire. Mwthak sire. Ayango orchestra chengna nai tongkha. Char panch bar phai sambaikha. O je bura khoroksa rwchap tongjajanai. Khairok churu churu. Ako 8 ta jora se time rwngkha nwng 8 ta jora phano rwchap rwdi ta. Boni pore nwng hobong phai mwsai tongdi. Ulo khai jol jagwi tam sapaikha. Ei, nwng nobo mwthak de. Tripura hasteni rwchap kwrwng mwtwi phano chwng phaima saimaya da. Bini aro se important. Kintu bumung khe Jadu Kolija ter. Banner o ter. Nwng Jadu Kolija no nwng aswk sini selai rwngkhe nwng tamo o salnwi nwng orchestra no hamaya ba? Opoman ta khaidi, ang abono sao. Jadu Kolija no folk song no jesani phano wngthung Reang Halam Kaipeng Debbarma je hwnphang tong. Jadu Kolija no twiwi bikrito ta khaidi. Hela ta khaidi. Nwng jodi nwng modern no respect rwtwi bono bo rwdi. Baksa modern rwchapnai rok ano chaya wngwi mano, kintu ang chaya samaya. Nwng khoroksa modern rwchapnaino 15,000, 20,000 nwng swrapsa rwchapna bagwi tlang mano khe, nwng folk rwchapnaino char pasta folk rwchapnani Goria Mamita, nwng bono khe bole 10,000 sakai bangjago. Tamo? Hukumu tamo hin, mukumu tamo hin, hamjagwi tongkhe amo hai ta khaidi. Bwkha thwi yoro, bwkha thwi kwlaio chwng. Hukumu mukumu, chini o hukumu mukumu si Tiprasa aswk jora sinijago. Delhi o 2019, 2019 jangkha biso, TWU program 26 January, chini Tripura ni first position o mano. Bharat borsho kwbangma rajyo, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Tiprasa hukumu a jaga o thangwi chini Tiprasa ni first position thwng tongma kok ya takhurok. Aboni bagwi folk song rwchapnai rokno hela ta khaidi. Tlangya khe tlangya tongdi, tlang khangkai buya baksano sonman khaidi. Aboni koimung.